Mic léinn réabhlóideach san aimsir chaite agus Ming. Sampl do bhaicléinn radiacach na líne seo fecinn seo sa Scannán dul éireann ra fheachtas toghchánaíochta den dáil agus é mar aimige cannabas I dhéanamh dleathach. Bhí comhaltas mac léinn Ollscoil na Gaillimhe chun an Scannán faisnéise seo a thospóint an Ming the Merciless a chuiridir an seoir ceal. Cén túidir a bhí acu le seo? De raibh an bhunreacht tá an comhaltas sríonnta go nach bhfuil cead acu aon bhaint acu le aon rud a bhains le políocht. Tá sé mar géine tras an board ní bheith muid anán ag mas rudig a chur fína fáil na fína gael ceisiarn an ord eise spáin ní bheith muid anán. Ach tá áras léiritheoir an Scannán faoin chúis go cuireadh an Scannán ar ceal. Dúirt siad lom dhéanamh gur raibh Scannán eile ar siúl an céine gur sáis mix-up a bhí an. Ach ní raibh ceapan mar sin gur raibh Ming ró radical don comhaltas na mac léinn agus beidir go raibh faisnéise orthú chuir isteach don údarás na Ollscoil nó daoine eile. Ach ceir de cheapan mic léinn na Ollscoile faoi cinenne an comhaltas gan an Scannán na hospóint. Is ongeveer sé mar ceart go dhéanamh mar I mórim hénig tólim gur sort gur mas Scannán fheachtas toghchánaíochta is rud politiúil é agus ní cheart go mecha an chuirsaí politiúil a siúil stigh Gold na mac léinn. Well, ma dhearann siad gur bhfuil sé scríbhte sa bhunreacht nach bhfuil cead cúis na dhéana, ní dóigh gháil léinn nach féidir leis le Ming nó leis an fear a chur Scannán le chéile facian na faoi. Ní cheapan go bíad an taispeántas na mac léinn an eagraíocht ceart chun an video seo thospóint. Is dóilm scoil si de chur cinseacht a bhaim a dhéana seo agus beit gohfuil an dain sé an go ducham na húdrás an úsarab. Cé nach deaspánach comhaltas na mac léinn an Scannán dul éireann mar gur aontas neamhphilitiúil é is cosúil go mbeidh mic léinn na Ollscoil Gaillimhe an anna Scannán na eiceáil nar chuir is an cumann díosbaireachta políochta an Scannán ar siúl níos saornaí. Róisín iarraidh, Ollscoil na Gaillimhe.